Iya, iya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye.